Oke, selamat petang Baraya. Kali ini saya berada di hutan ini bersama Supra Bapak nih. Ini saya berada di daerah Wangkelang. Ini kondisinya sudah pukul 6 petang nih. Udah mulai gelap ini. Nah, ini sudah mulai gelap dan sudah kedengaran hewan-hewan malam keluar. Nah, ini suara burung apa ya? Oke Baraya, kita sebelum kita gelap kita pulang. Ini kondisinya sudah mulai gelap ya Baraya.